La canicule en Europe devrait encore grimper ce vendredi dans le sud. Jusqu'à 45 degrés en France, par exemple, une valeur encore jamais observée à l'Hexagone. Dans cette maison de retraite parisienne, la propriétaire double d'efforts pour contrer cette vague torride. Donc ça veut dire qu'on a un stock de brumisateurs, qu'on a mis en place des ventilateurs, qu'on a vérifié tout le matériel, qu'on a un stock également de poches pour hydrater si jamais il y avait besoin d'hydrater en perfusion par exemple. Et on fait en sorte que les volets soient fermés, on aère tôt le matin, on arrose le jardin qui permet d'avoir une climatisation naturelle. On a aussi occulté les fenêtres qui n'avaient pas de volets roulants avec du blanc de meudon par exemple. Dans toutes ces actions, on est quand même bien rodé maintenant et on renforce le personnel avec des personnes qui sont porteurs d'eau. C'est cette même canicule qui a déclenché un incendie qui peine encore à s'éteindre jeudi dans une zone rurale de Catalogne, au nord-est de l'Espagne, près du village Torre de l'Espanyol. Plus de 5500 hectares ont été dévorés par les flammes, malgré l'intervention des pompiers, des militaires et une quinzaine d'unités aériennes mobilisées depuis mercredi après-midi. Le feu s'est attisé par des vents forts et une température qui dépasserait les 40 degrés. Les records pour un mois de juin sont tombés 1 à 1 jeudi dans une grande partie de l'Europe, près de 39 degrés en République tchèque, 38,6 en Allemagne, plus de 38 degrés en Pologne, mais la chaleur devrait être moins intense dans ces pays vendredi. La Croatie émet également une alerte rouge pour la région de Dubrovnik. Dans l'extrême sud, il devrait atteindre 35 degrés. En Italie, c'est dans le nord-ouest qu'il devrait faire le plus chaud, jusqu'à 40 degrés dans le Piémont ou 39 degrés à Gênes et en Toscane. Afin d'éviter tout malaise, les autorités conseillent les habitants à bien s'hydrater, éviter les insolations, s'enduire de crème solaire et éviter les zones à risque facilement inflammables.